Hello everyone, welcome back to my channel. Jotono lamshogo ani channel o. Hingke norok nugui tongkhona ang boro phaijak ni ang agulibo phaijak. Hingkai kisa nongkhor mani nongkhoroi city center o kisa asugui nai asugui aro pizza kisa chaina hin tongo. Satung tungmani marong suka nogomang tongmang bokrok sasuka kisa misa nongkhorna ni muchungo hingkai tini nongkhormani ang puila hingkai food Reliance Trends ni footwear o hapnai kisa kunu datong kunu juta naithok collection datong abo nainani bagui mo hingke catwalk brand ni juta oro podrepod juta tongo heel no beshi bango oro norok naithok jakha hingke paina rok muchung tong hingke phai nai pai phaidi oro podrepod juta mannai norok churai rongni juta bo naithok mani cute chikon ke juta kotor mang ani yak chikon bagus juta dukano phaike ani kaisa no problem je juta naithok jago abono kotor sai jingbo hingke angma payangui thango oro running show boman thogo chelaborei jotoni bagui no tongo hingke kebo khachikna bagui juta nang tongkhe workout khaina bagui juta nang tong hangke oro naifai manno aro ni nongkhor phailaika tabuk Domino so hapnai pizza chanani bagui tungsoka tam bondo da Domino so borok kubangma habriya je puila thangui chanai rok borok nongkhor phaika hingke se chungma thanai 20 minutes na singdi hini sao hingke chung aboni ganani dukano kaisa yes dukan ni tongo aro phaika aro tabuk mani nailai tonglayo ang o dukan no amti mall kotor rongni sai chajago tamni hinba oro hingke asuk borok bo bangya hingke bill khainani bagui bo asuk line kolok ma bachana nangya tabuk chengaro ni nongkhori phaika tabuk Domino so hapsinai 20 minutes kaka already tabuk cheng habai dong oro line bachawi ne order mariwo order ni wait khai tongo chang tabo hingke naidi borok bo amsike hygiene maintain khayo borok bo asike clean khayo tabo agi puila ni simino chang jotono amtike clean khe choli kha hangkai chini thani kuno virus no phaigala kham hayada hingke chang tabo enjoy khaisinai chini pizza chicken cheese pizza cheers tabo ang chamani kisa naisi dihi shitra ke chai dongkha chawi paikha tabo yak shui kudul sinai oroni satung tungmani bagui asa kaham ke blog rok khaime tabo belai no tungmani jora bathakadi video o jaga no payakho tabo hingke o pizza no nogo khlai chai nai ang
1-2 घन्टानि बागै हलबै तनसिनाय asuk fulilia tabuk bono teisa kaham ke sapik
chai nai gara nai bahai ang sanam mani pizza kera thoka haben boro Domino hai bang nai sa tofana thogyang liya motamoti thoka cheese bo angke lepsa suri manchu nongrok kabang ma tong hangke norok kabang phano ready norok kabang thogro kangke rang khoros khai Domino's roga thangna nangya nogon sunamai chadi Domino's hai nanggo hapeno kisa feruta thoka belai kheno fantastic nor wam de khen khlaisa shiri nogo inin jorati asugno ang next video te recipe kaham tu wi phani norong ni bagai inorok ani pizza no saja kaham kai please like ready share khai dite subscribe khaina tapok di ham bye